kan sa diu hi. Pathen vahchoi la khat na sao hitin. Leiset kol ning lam ka nam mite ho. Leiset kol kimvel sunga um Kuki chate ho jouse. Chutoh le, ei ngailu a viewers le subscriber ho jouse nabonchauvin. Nilhah pha, jan pha, chutoh le ka ngailut nau le ka jana salam kahin bol kit e. Tuni jan phat in jong, Pathen in damna phat pha eipeh nau ding lhonin, Pakai vahchoi la khat na sao hitin, them hih jongle. Ka testimony toh, ka hinkho thusim toh kitoh la khat hin sang e. Ka testimony. Tichu, Pastor Elvis Nehlal in hinna Pakai lampi dalha. Setna lampi ka jot lai hin, ka lei hinkho jan mang tabang, hetman louvin hung bei tale. Tonsot meidil a chun kumkhon ka mong naden. Gil behseh, sopite ho. Pakai vahchoi la hung hisah kha na kum sotpi hung hitan, hijeh hin la u si hi ka haimil gam tan. Ijemtia kahin haimil kha jongle neihin hethem uvin lang. Hia chu koi tabang Christa lhagao a vah mang toh le Pathen a kona jam mang, jam, Pathen o ja a jalou kisa a jamsan ho. Pakai henga kile phat ahitan. Hijeh chun tuni jan phat in jong hinna Pakai lampi dalhan, setna lampi ka jot lai in, setna lampi i jot jing lai hi. I lampi hi anom a nom jing ahi. Ahivang achaina hi thina ahi, ti sumil pou hitin. Vagim masang in lang kile phat hi. Nasao te, guys. Lunglut tah in ngai uvin lang. Pana pana chaina chan gei. Ini ngaipi soh kei kit diuvin Pakai minin temna kahin nei e. Hinna Pakai lampi dalha. Hinna Pakai lampi dalha. Setna lampi ka jot lai hin. Ka lei hinkho jan mang bang hin, helouvin bei tale, tonsot meidil a chun, kumkhon ka mong nadem. Pakai mangcha ka lei hinkho, lhagao lam vai ding kahi tai. Set gentheina nei hen sot tai, na kom hin vel tange, nei na sang o Pakai nungnem. Leiset nopna hi ipi ham, nungteng kana ding bou ahi. Leija hin kipana ding le nopna ding ka holin, kamu jou poi Pakai, aum poi nang tailou. Pakai mangchan ka lei hinkho, lhagao lam vai ding kahi tai. Set gentheina nei hen sot tai, na kom hin vel tange, nei na sang o Pakai nungnem. Leiset nopna ka gel lai chun, ka sumil tai na hinna thu. Chonset thimpi jing noiya hin, vale sot ta ung e, ka hinkho bei ka in lhagao lam vai ding kahi tai. Leijah in kipana ding le nopna ding kahol in, kamu jou poi Pakai, aumpoi nang tailou. Pakai mangchan kalei hinkho, lhagao lam vai ding kahi tai. Leijah in kipana ding le nopna ding kahol in, kamu jou poi Pakai, aumpoi nang tailou. Aumpoi nang tailou. Thim hih jongleng, Pakai Pathen vahchoi la isah nau ichan chu hung hintin, sopite ho, leiset kol ning lung kanam mite ho jouse, Min's Kuki Zalengam Vlog channel tuni jan phatna dinga video chomcha nei share nau chan chu hung hintin, apatna patna achaina chan gei in ngaipi ho jouse chunga kipa thu kahin seiyin, chutah le hiche Min's Kuki Zalengam channel vlog hi video aphat chana mu jing theina dingin, lungset tah in notification bell all in neikoipeh soh kei uvin lang, hileu chun aban video phat jongle aphat chacha video nana mu jing thei diu ahi ti hi nakom uva tepna le ngehna avela kahin nei kit hintin, tuni jan phatna dinga video semna chan chu hintin, nabonchauvin mangpha uvin lang, damsel sel lou hitin, aban video phat le damsel a kimuto kit ding kinem pumin Pathen in eimapui jing tauhen. Kakipah e. Thanks for watching.